do ya rrie Ẹdo. U ya gualọ emwi ọkpa mu mwẹ obọ gha ru. Te ọghe igho ne ọ rrọọ nọ, ya gualọ igho rhie nuẹn. Uwẹ sẹ, ọ sẹ baba. I gha gualọ igho vbe kodẹ kodẹ, ọ gha ba gbe, I rhie na mọmọ. Uwẹ sẹ baba. Ne I ya werriegbe gha rrie Ẹdo rhunmwuda, I do bẹghe wẹ rhunmwuda igho ne uwẹ mwẹ, ọre ọtẹn mwẹ ya gọnmwẹ egbe do fi ọfua mwa na dẹrẹ. Ọ wa nọ. Te te igho vbe gu uwẹ vbene irẹn mwẹ, I yayi wẹ ọghọ ọ gha rrọọ ne uwa eva. Ena ya zẹ na wẹ, u werriegbe gha rrie Ẹdo. Kevbe wẹ, ekhue ne ọ ghi lele khian ne uwẹ ya rrie igue na kẹdẹrriọ gha dee, ọ tuagbe. Ọ tuagbe, ọ ma khẹke ne ọ ye vberriọ. Uwẹ sẹ baba. Ke ma fi ovbi ẹghẹ kherhe, ya gualọ ne igho nuẹn. Ah, uwẹ sẹ baba. Uwẹ sẹ, I gha ye nene Ẹdo. Ọtẹn mwẹ bẹghe wẹ, mẹ viọ obọ ye emwi hia fẹ nẹ, ne igho ya si mẹ obọ. Ohu ni ọ mu irẹn, ne ọ do ya mu mwẹ fua vbe edian na. Uwẹ sẹ baba, ya ye. Vbene u ta na, igho ni gha si mẹ obọ nẹ ban na, ma wẹ a vbe gbe vbe Ẹdo odọ. Ma wẹ ne u ya gu ẹkhọn. Ẹo, ẹo, ẹo. I gu ẹkhọn, igho mẹ a vbe ya gualọ. Uwẹ sẹ baba. Baba kọ, ọ rua rre ma, I call nẹ ma, ọ miẹn si gue nẹ, mẹ te yọ rre odẹ. Ọ rre a mu wẹ a rrie clinic. Baba kọ, ọ rre ban, ọ de ọ rre odẹ. Ah, bros. Koyọ. Aye o, baba. Kọ. Baba. Baba, koyọ. Kọ. Wẹ vbe ye? Mẹ zẹdẹ ye ẹse. Bros, wẹ call mẹ? Ma vbe wẹ guan. Ah, wẹ sẹ. Baba kọ. Ọ ma take any treatment? Ọ ma take. All right, u gha gu ẹmwẹ ma rrie nẹ ba clinic. Gha gu ẹmwẹ. Okay, baba kọ. Ọna khuọsẹ na mẹ make mistake. Ẹmwẹ ka ya tie nọ. Sẹ ne ọ gha ma na yo. Again, switched off. Sẹ ne u sẹ na de phone na ye yọ. Arowa. Hello. Pardon. Mbo. Yes, sir. Koyo. Yes, sir. I te do lele Ose, na do wo. Ose. Ose wẹ gualọ rre. Ose ne ọ dia agbọn ye ni, ẹ wẹ gualọ a die obi mẹ. Ẹ o, mẹ ma ka mu wẹ wẹ, Ose ghẹ ọ ma dan, uhunmwu dan ẹre nọ. Wo dia agbọn ye ni, Ose. Ose dia agbọn ye ni. Of course, mẹ ma te wo ji, mẹ ma ka mu wẹ wẹ, Ose uhunmwu dan nọ wo ji nọ a. Ẹ o lele ne uwu lele mwẹ. Uwu Ose, ẹ o hia, uwu hia lele. Ẹ o hia mu obọ miẹn mwẹ Ose na ẹ. Ose ma gbọn ni hia. O dia agbọn ye, vbe ima vbe wẹ wa guan na ni. Eh? Ose, ima kẹ wẹ ra. Ose du mẹ igho mu, Ose na lẹ fua wa mwẹ. Ose is nowhere to be found. Ose ra o. Oh, Ose oji. So imẹ ghi to wẹ, wọ ghi rẹn Ose sẹ mwẹ. Eh? Ose ne ọ tin mẹ, wọ ghi, ẹ ọtẹn mwẹ. Iwa, ẹ ọtẹn mwẹ. 'Cause ọ, egba wa vbe yọ, ẹ sẹtin ọtẹn mwẹ, ọmwa ne ọ du mẹ igho, ọ na lẹ fua wa mwẹ. Ẹ sẹtin ọtẹn mwẹ. Eh? Ọmwa ne imẹ ya mu ke igue, ne uwa ozi, ne uwa ra mu tu lẹ wẹ viọ vbe igue. Ọ viọ egabọ vbe igue, I na mu a die do, I vbe do fi agbọn vbe, ọ wẹ ẹ i miẹn. Ọ wẹ ozi ne iran wẹ ya do khian. Ọ na du mẹ igho, ọ na lẹ fua, ọ wẹ Ose, ẹ ọ gualọ. Ẹ, u ya miẹn vbe Ose na rre. Eh? Vbene imẹ na rre ma, well, just take a look at me, your boss. Eh? Ma rẹn mwẹ, u wẹ wẹ ẹ o. Ose ẹ wẹ gualọ. Ha! Boss, Lao. U na yin wẹ ba lao. U gu mwẹ. De na ẹmwẹ ose ni gu ẹre. Ẹvbo ne imẹ ta na, iran ka gba yọ. Ẹgbẹe egbe, uwẹ ye ne ẹmwẹ ose, wa khian miẹn ose, wẹ a vbe wẹ tobọ wa gualọ ose khian. Wọn, ose ni wẹ wa miẹn, wa vbọ re, wa gha rhie erhan. Obi mwẹ gha vbe ase, eh? Estate wẹ ni. Igwe, a gualọ ose ne wa gualọ ẹko mu ẹre nọ. Ẹhẹn. Igwe nu wọn mwẹ. Ne I fi ẹdẹ mu ẹvbo rrie, vbe ọ wẹ ẹ o, ose. Ẹ wa miẹn ugbo ose na. Ẹ o, rhunmwuda ẹko ya wẹ gie. Ose ne ọ jọbọ ye ẹvbo. Ah. Ọma. Ahọn ni wa gha re wu ye na. Rubbish. Arowa. Arowa. Gẹ, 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 ọ gha ra mwẹ do gualọ nọ. Sonia. Ọse. Sonia. Ọse, wẹ ye? Sonia. Ọse. Ọnii wa do tota fi gue. Ẹmwẹ mwẹ nọ a. Ẹ o. Vbe ya ẹvbo ima ẹ? Eja. Ọnii ne ọ wẹ mianmian nẹ wẹ u tama mwẹ ne vbe uwa. Okay. Tama mwẹ na. Ẹmwata gele nọ. Ẹ, ne u ya tama mwẹ vbe uwa ni. I ma mianmian, I ghi sẹ uwa vbe Ẹdo, I ma miẹn wẹ. I na okay, ne a die ẹvbo na, since ẹmwẹ ne ọ fọn ni hin, maybe ke na kpa na rre eva ya miẹn ọnọ hẹn wẹ. Ẹmwata wẹ ne khin mọ isanbọdẹ o na. Sonia! Ke Sonia wẹ o. Kọ. Kọ, erha vbe rua. Sẹ erha vbe nẹ, ekenu ke de rre egbe. Ọ kẹkẹ ne u ka gba mẹ sa nẹ, wa. Abi. Ya gba mẹ sa wọn la. Ee, I ma miẹn sẹ o. Anytime ọ vbe na, wa ya de zẹ. Ọ dẹ nọ, ọ dẹ nọ. A ye do na rre, a ye do na rre. O, ya miẹn egbe vbe igue ni gbe na. Ẹ wẹ. Wa ta. Ee. Ivbi gizeti ne ọ ba wẹ, ẹre mwẹ hẹn mu rre. Ọ ma yo, iti, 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 iti. Na wẹ ya, wẹ ọsẹ mu phone yi. Ne ọ na wa dọyọ na. Egbe ya na do wọ mwẹ, ọ yi mẹ ya rrie owa uwa. Mẹ ghi sẹ owa uwa. E boss wẹ, erha udu rẹn vbe rrie, erha uwọ nọ na, erha uwọ nọ na. Ọnii, ẹni ya sẹ na wa do decide wẹ ne I gualọ wẹ a dẹdia. Sazẹ, mẹ ghi ẹvbo. Oghọ gha gbe. Erriọ to, erriọ rhia mwẹ ne I wa lele ya khian. Ẹ ya gbọnma na ma gberra vbe nọ, ọ na ye rra kpu vbene ọ ghe mọtẹsi otọ evba na. Ọ ya ọre. Irẹn usẹ ne irẹn khian sẹ. Irẹn ọghe ne mẹ fi wẹ kherhe nọ. Ne irẹn khian sẹ. Ọ tu koko mu ya mu sẹ. Ọ miẹn. Erriọ rhia mwẹ ne I wa. Ọ vbe ne u na tie mwẹ ni ghẹ phone mwẹ ma yo ni. Ọ mu mwẹ ye imoto ghẹ ma vbe do tu erha mwẹ. Oghọghọ ni, ma vbe de ọ gie kua, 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 vbe imoto. A i wa sẹ mwẹ oghọghọ ni, mẹ ya san tuorre. Nẹ ne I zẹgẹ tie erha mwẹ wẹ, I rre o. Mẹ ma ru mẹ sẹ fua ye imoto. O, nene emwi wa yọn rhunmwuda erriọ reverse. Ọ na wa mu mwẹ phone na mu lẹ. Ọ sẹ ne u na tie ne ọ ma yo ni. Ọnii nọ wẹ irẹn ọ dẹ the phone yọ. Ọ duẹ rrie. Eh? Sazẹ. Aro. Wow. Ọ esu sẹ dee. Ẹ nọ o. Ma emwi ya ma. Wẹ erha ne egbe ma ra, wa yu ẹ. Ma ye fo. Ẹ, ọ wa wọ sẹ, ọ sọpọ na, ne u gualọ igho ne u ya ma rrie hospital. Ẹ, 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 wọ sẹ, ẹ, iwe gue mwẹ. Die mẹ kpa du igho Sazẹ mu vbene ọ to ghe lele Ẹdo ya khian ni. Mẹ mi wẹ ya mu erha mwẹ rrie hospital. Ne ọ na gbele ohẹn ọkhiẹn dẹ ya vbe owa ni. Ọ rre evba ghẹ. Gualọ emwi na ru wẹ, rhunmwuda wa sẹ emwi na na, ọ te do wu. A gualọ, abi wa gualọ, kọ vbe mẹ na, mẹ ma ya okọ. Ma gualọ igho. Mẹ, a na miẹn, mẹ o. Ọ ma gualọ igho. Mẹ, emwi ọkpa ni mẹ i ghe vbe egbe na, ne I na mu be khian wa rre, vbene ọ gbele ohẹn ni na wẹ. Vbe okhian vbe de vberriọ, isu erha mwẹ su iye mwẹ. A ghe emwa ni lẹga vbe wẹ a miẹn, iran ghe emwi gue mwẹ. Ẹ, ọnii ọkpa i kẹ. O na wa gualọ ne Osanobua deba mwẹ. Ma gualọ, ẹ ya gualọ, ma gba gualọ. Sonia, ighọghọ gbe ne u gha rrie igue na na. Ẹ, na ni ma wẹ ghẹghẹ vbe Ẹdo. Ah. Sẹ a khian vbe odọ. Ọse. Ovie, vbọ sunu? Ẹ baba wo? Ọkpa. Iye mwẹ. Ọkpa o. Iye. Vbene I khama ẹsẹ. Iye. Iye. Ẹ baba kpa. Yo, ọse. Iya rhie igho rre nẹ, iya na fi ama rre hospital. Iyabo de. Iyabo, baba ghẹ kpa, baba mudia, eso ne a khian rhie igho rre. Vbene I khama ẹsẹ, mẹ wa khama ẹwu khian rhie igho rre, mẹ wa khama wẹ, mẹ ke wẹ ne I tọ obọ mu. Ọ bẹghe ọgha nẹ. Ma, irẹn nẹ. Very sorry. Ọkpa sẹ ne a he o. Hey! Egbe ni mẹ a na ru wẹ. Ite oni a ye vbe ne egbe ye kokoko na gha usa, vbene ukpo nọ egbe a ka wọ kiọn mẹ sẹ vberriọ. O, abi ne wa wu lele. Owẹ, o, God forbid, wu lele, ẹwu, ẹwu. Dọ ni ra vbe sẹ ya na. Oh. Ire ma na nu mẹ, ai. Mi egbe nọ, mi egbe nọ mu yi. Sazẹ, bọ wa o. Sazẹ, u wẹ ẹse. Sonia. A te emwi ne u gualọ miẹn ọnrẹn nẹ. Sazẹ, a te emwi ne u gualọ, a te miẹn ọnrẹn nẹ. Sonia, ọ sunu. Sazẹ, I na do rinmwian wẹ. I na do gha ma wẹ wẹ erha ọse egbe ma rẹn. Wa ya rhie igho mẹ, I ya fi hospital bill nẹ. Sazẹ, u na tuẹ ọmọ sokpan lovbiẹ ẹke mwẹ nẹ. Ma na lovbiẹ ẹke mwẹ vbe u rhie igho mẹ. Ma lovbiẹ ẹke mwẹ nẹ. I nọ ikẹ. I wẹ do khama wẹ wẹ, igho ne ima lo ẹre, ke sẹ evba erha ọse wu nẹ. A te emwi ne u gualọ, ọ ni emwi ne u gualọ. Sonia, wẹ. Ọ ni emwi ne uwa gualọ, ne uwa ya rhie iyobọ ne ọ tuẹ. Ọ na wa mu sẹ odẹ ẹko wẹ nẹ. Sazẹ, emwi ẹkpẹrẹ ne a tama wẹ, but ọ bẹghe nuẹn agbọn na, ẹdẹ uwẹ kpa rhuọ ọkpa. Umwẹ vbe ẹdẹ na na ma miẹn wẹ wa vbe gẹdẹ tie mwẹ. Emwi rhọkpa ne ẹkpẹrẹ ne uwa rhie obọ vbe ẹdẹ agbọn ne ọ di ne ọ dẹ nuẹn. Ne uwa ya wẹ sẹ ne ọ vbe iyuẹ, ọ tuẹn. Ne ọ ma na lovbiẹ ẹko si ẹre, ke fẹdẹ wẹ wẹ, na ghe egbe egbe nene. Wa miẹn Sazẹ, egbe agbọn na egbe ọ. Innocent. Sonia, wẹ sẹ kakabọ. Zẹvbe iyobọ ne u rhie mẹ vbe ẹkpa ne ọ kan mwẹ, ne ọ ghi ra mwẹ ne ima ru fo na, wẹ sẹ kakabọ. Igho ya fẹ na lo, irẹn ghe obọ wẹ ya la, wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nẹ, ugbẹn mwẹ i wẹ fo nẹ, mẹ ke gha ru wẹ, wa tie mwẹ ban khama mwẹ wẹ, wa rere sẹ do, eke ne u dia vbe odọ. Rhunmwuda, vbe imẹ ne ọ rrọọ na, ọ ka gbe wa iyobọ si ọ kha vbe imẹ sẹrriọ wẹ, zẹvbe ọmọ ọkpa ne erha mwẹ mwẹ, ne I vbe mu ọghọ erha mwẹ gbe, wẹ, I ke ra mwẹ okhian kokhian ne I ra yo, ne I gie gba uki ọkpa gberra nẹ, ke gba uwa rre. Ẹrinmwi erha mwẹ, mẹ do a mu. Ma ni do yọ mwẹ vbe a delay ruẹ, rhunmwuda, mẹ gha wẹ ya kpa rrie Ẹdo vbe akhuẹ, ya gbe gberra uki ọkpa. Ọse, wẹ wẹ, ẹ i te ghi mwẹ iwinna, ẹ i te mwẹ emwi ne I khian ya ru vbe Ẹdo vberriọ nẹ. Ọ suppose ne I gu wẹ a rre emwa na nian, vbene erha vbe wu nẹ na wẹ ọkpa i rre owa. Sonia, wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. Ọna ya ta vbe wẹ mwẹ wẹ kakabọ. Wẹ sẹ, Osanobua deba ruẹ. Mẹ wẹ ko a rre emwa na. Ọ na wu uki ọkpa, uki evba, uki eha. Ma rre emwa. Wẹ sẹ. I kue yọ, wẹ sẹ. Wa ye obọ kan ba ne iran werriẹ mwẹ ọdian. Obọ kan. Koyọ. Sonia, kọ. Gbe ma rran wẹ. Ah, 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 ẹhẹn. I kua sẹ giẹgiẹ ne u tu nọ na, ne drive ni o. Wẹ to, Sonia, ẹ tu ọmwa na. Sonia! Rhunmwuda wẹ ne ima vbe ya egbe ne ima ye obọ kan wẹ. Wẹ ima mu igho ye ọvbokhan ne wu gbe. Ọguọmọ nẹ ya dee. Meri wẹ khia. Ọse. Na. Wẹ na wẹ ne a rrie Ẹdo ni. Vbe sẹ Ẹdo. Vbọ vbe owa mwẹ? Vbọ do vbe owa mwẹ? Ẹ o, u ma mu wo rhie ima gbe kuo wẹ. Wẹ gberra gate mẹ, u la compound wo lu miẹn. For what? Eh? What do you mean? What do you want? Egbe ma rra ẹre ose, erha ẹre hospital, ọ ma need igho na hia discharge ẹre, na ma vbe ya dundun vbe ya. Salary ni gha pay wẹ ni, wẹ sẹ wẹ ẹ salary nọ kẹkẹ wa mi. A wẹ vbe ọmwa ni gha miẹn nuẹn, ọ ya miẹn a pay wẹ gbe salary. Eba gha wo. Elọghọ sẹ vbe ya fẹfẹ nẹ, te ya ya gualọ igho. Mọ mi nọ rhie mwẹ. Ọ ghi ya saki ẹre iwinna, iwinna ọkpa ẹre, igho ma i dia wẹ obọ ya dẹ. Wẹ gbe ma rẹn erose. I gha rhie iwinna nuẹn. Ah, wẹ sẹ. On one condition. Okay. Unu mwẹ kẹ. Yes. Wa rẹn wu mu egbe, igho ne u rhirhi a gualọ, I'll give it to you. But if you're not ready, just take a walk and leave my house. No, osẹ ọtẹn vbe nọ, I don't care to know. Erriọ ya sunu. Hey! Ita, ita. Sonia! Ah, wẹ ọ gbe imẹ Sonia. Osazẹ o, ọkpẹn ọba zẹ mọ iwe. Iyeke u ye vbe khama Osazẹ nẹ wẹẹ, igho ne u gualọ na tua gie gu mwẹ nẹ, ne a gba ọghe erha mwẹ nọ, ne ọkọ ghẹ. Ẹ Osazẹ na wẹ urhugba. Rhunmwuda wẹ ne ọ rre Khartoum nẹ, ọ gualọ eke ne ọ mu ẹguọ yi. Ọ na lu opportunity ni wẹ. Very good. Gẹ, mẹ wẹ mwẹ gbe zọ, Sonia. Mẹ wẹ mwẹ gbe zọ, vbene I wẹ mwẹ wẹ sẹ. U ma i vbe lele ghi wẹ mwẹ wẹ, u na kie owẹ, u na kie owẹ. Ah, Sonia. Oh, gẹ. Ma ni wẹ gbe yin unu ẹ. Mẹ wẹ mwẹ gbe zọ, u ya mẹ ne, I vbe only have a problem with you. But the problem mẹ wẹ khian mwẹ, wẹ wẹ nene ọmọ ne ọ ru ẹko ni. Ọmọ ne ọ ru ẹko ni ẹ. Gẹ, e promise ọkpa nian wa rhie ni. Osazẹ picture khian na ma wẹ ni wẹ ọ na te ra. This is your father before. 'Cause I gha gbe Osazẹ vbe ọkẹbiọmọ na. Eri kha e. Ma wẹ a vbiẹ vbe owa. Owa gigigigigi na wẹ, ma i ra vbe ke vbe owa na, emwi ma i shake owa na dẹ. Foundation hẹn dele a. I ma wẹ ọmọ dan ru ẹko, ọ gbe kpa lẹga owa, kha wẹ ne u mu irẹn gie rhiẹn. My father's house. Ma na te yọ, ọmọ dan ya ban nẹ kua. Then I wa sure wẹ, Osazẹ ne ọ rrọọ ni from now to 1 week, emwi viọ lẹ ya rhunmwuda viọ na mẹ, ya gbe wa. Osazẹ ke ọmọ ba. Eh? Sonia. Sonia. Ah! Erha uwa ni khuo gele ye emwi gbe uwa, egbe ye emwi unu ra te la ọ. Wa wa wẹ emwi sẹ vbe ẹbo la wo ne do fi ekhọe werriẹ vbe egbe, vbene I tama ma ẹre vbe ẹgbẹ zọ na. Ẹkpo wẹ ne uwa rhie rre, uwa ya rhie ẹre, wa na rre. Uwa ye mẹ di lele mwẹ vbe uwa na nẹ ẹdẹgbe. Ah! Ah, Osazẹ, Osazẹ, ne a ya ru ẹko, ẹ i kha na do mu mwẹ fua. Ah, wa lẹ rọ. Ọ họn rre. Sonia! Fred! Is that you? Oh. Fred! Fred! How are you? Oh my goodness! You have changed. Ah! How are you doing? You're looking good. I'm fine. Are you the man for me, Rubo? Egbe wo mwẹ, Nigeria dey na, I've been here. So what's up with you? Why you Oh my brother, I'm just there, here and there. My dear, see video. Wow. We na be for now. After school, where else? Yeah, abi. Well, so what are you doing here? Well, I haven't been around for some time. I just came back to the States. How will I know? Take over near Boke, wa me na here. Whoa. Yeah, one of my houses in town. This is your house? Yeah, one of the houses in One of your houses? Yeah, so we go check. Oh my God. Now, are you in a hurry? Oh, no, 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 I'm not in a hurry. So what? Let's check out now. Gaba de kena tuta na go. Fred! Okay. Oh my God, I'm sorry. Good to see you again. Wẹ miẹn ovbi baba. Baby! Oh, Sonia, baby. Abi. Wẹ wa kẹ si na, mo eri owa. Oh. Tẹni vbe la, tẹni ya gualọ emwi a re na. Hey, guess what? Egbe wa mu mwẹ. Egbe wa mu mwẹ, egbe wa mu mwẹ, egbe wa mu mwẹ. Mẹ ni ya ghọghọ ẹ. Egbe ya wa. Guan, bọ fun. Okay, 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 okay. Ni tama wẹ. Ebo ni mama ye school. Boyfriend wẹ? Boyfriend wẹ? Ewo. Baby, come on. Eh, boyfriend wẹ. Ebo ni mama ye school na wa miẹn vbe na. I wa miẹn ebo ni, era. Era ghi mwẹ ẹvbo, era mwẹ company, that shipping and forwarding, all those things. Ya mwẹ company nọkhua. So, ne wa khama the boy wẹ, erha ghi mwẹ iwinna, not that time our conditions and all that. Yes. So, the boy na khama mwẹ wẹ, okay. Yeah. Iran rhie iwinna nuẹn, me, I no go too long. Oh my goodness! Oh. Can you believe that? Ne u tama ni wẹ gualọ iwinna ni mẹ. Ọ wẹ iran rhie iwinna, because iwinna iran ni, iran ma need a high qualification or high CV to go into that job. Okay. Now, clearing and forwarding, avbe container ni a mu moto rre ni, avbe emwi a te na, avbe emwi kẹvbe bu rre. I understand. That means me do I or say, shipping, clearing and forwarding. Iwu mi iwinna ne iwinna paying job, iwinna ne ọ hẹn ha osa. Say, we go dey feed, we go change this our house. Oh my God. You understand? I ka tell na wẹ, wọ khian zagbọn nọ, ma mẹ. Oh my God. So, shipping company, emwi hẹn ya winna. Kakabọ, iche. Wa ha ma vbe container ni ladian, maybe all those big big container. Wa ha ta, onigo nọ ma ya sa. Ose Shipping Company Nigeria Limited PLC. Oh my God. Sonia. I'm so happy. Uzagbọn nọ ma mẹ. Bẹẹ, igho kherhe nọ kẹ vbe obọ mwẹ na. Igho ni ya mu wẹ ladian. Ni ma wẹ ya lu igho, gu lu igho. Ii! Sonia. Uzagbọn nọ ma mẹ, u winna. Abi? Mẹ, kẹ igho kherhe nọ kẹ ya lu ẹyan wẹ. Abi? Ẹ na, kẹ o. Osa wẹ sẹ o. Sonia, Sonia. Sonia, eni ya die. Iye ghi face wẹ. Back then in school, na trouble class ya, trouble our department. Eni ma gbera nẹ. That was school days. Okay, that's it. Wẹ, wẹ. Ọmọ ni ma gba ta vbe ẹdẹrriọ. Yeah, regards to iwinna. Yeah, yeah. So na wẹ ne I tie ọse mwẹ rre. Okay. So ọse na te rhie boyfriend mwẹ nọ. Wa tie ni wẹ? Ọse, ọse. Ọse, ọse gbe. Yeah, that's very good. All right, ọse wẹ na, your girlfriend, then wẹ go na. I don't joke with the matter because back then in school, I was very bad. For the work, the company, ma need ọmwa na khian rhie ye evba ne ọ sẹtin control evba ni. Ne I miẹn ẹmwata wẹ irẹn mwẹ iwinna, I was so glad. Unfortunately, okhuo nọ, okhuo khian sẹtin handle equation due to some certain things not dey involved. Yes, okay, khian sẹtin say street. So, ne ọ rhie ọtiọnrẹn ne kherhe rriọ, anybody not dey close to her, no sẹtin handle the equation. So, ya ha wẹ boyfriend, so, you know, because we are happy, we should be happy too. I didn't know, so we are dump her. Ọghe rhe mwẹ funny, ẹ sẹtin gbe vberriọ. Okay. If you so trust him. All right. You are trusted. Okay, okay. That's it. But unfortunately, we can't talk now because I'm having another appointment right away. All right. So what's going to happen? Yeah, after my not here when another day. So that maybe not go and matter, man. So we'll talk one on one, okay? But for the work, relax, Sanyati. Yeah. So, as long as she's involved, you are covered, okay? So, I'll buy it. Well, see. Mẹ nọ, sir. Ọba, sir. They are asking you. Yes, I'm from the bank. Oh, from the bank. Yes. Okay. Bank na mọ mi ro. Okay, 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 okay. Ma carry whether or mommy or so I dropped the notice with your gate man. Of course, I got it. I got it. Okay. So, any bank manager ni wẹ tama wẹ wẹ na bu sẹ nẹ. So, yeah, as you already know, one wa na use as collateral. So now we need to remind you. Well, Afimareva, we understand, eh? And also, I will call your bank manager. Okay. This ni wa la, ni wa ye ni kere me, eh? Yes, yes. Talk to Okay, ni. 2 weeks grace, I ma rhie nọ ma. Then 2 weeks na elapse, so na te asa. You have no option than to lose this house to us. All right, so I've heard you. So I will get back to you guys. Huh? Okay, sir. You are not kind. Dọmọ, sir. Always. Do have a nice day, sir. You too. Oh, bros. Oye. Oh, Jesse. Kojo. Yeah. Ah, mo ta mọ sẹ ẹvbo ne ọ tie wẹ mẹ. Yeah, ma graduate since then, ma make it, so we don't know. There's this job opportunity in the company. Ọghe okpia nọ. Doctor, doctor. Yeah, so the ọghe okhuo nọ vbe ma wẹ ku sẹ vbe school and all of that, ya wa rhie iwinna ni nẹ. So I would have been so happy. Tell anybody around am, because I do wa bo wa kina fe, wọn wo kpa ya ba sẹ wọ na. So na we get in iwinna. Well, me looking at it, for a beautiful lady like her to be dating a guy named Emuna sounds embarrassing. Ọmọ double guard. I understand. So, for that, Emma kpado track mẹ nọ, but wẹ nearly 1 million mẹ ni say girlfriend mẹ ni. You see the problem. That's it. So, and even from herself, I mean, your pa zigun woman, your pa le la e do mo yo ẹkun. Ah, gbe hia gbe you on daily basis now because women win. It's okay. Having said that, me looking at you, you are a humble person. Yes, sir. And yeah, you had the interview, so you have the job. Congratulations. Ah, wẹ sẹ? Because of her, Dọmọ, sir. I'll give you the job. Dọmọ, sir. So, Wẹ sẹ? No need for interview. So by on Monday, you are doing office by 8 a.m. Epa. You are appointment letter from the secretary. Monday na wa de na? Yes. Epa, na Friday, de Monday ọsẹ wa nẹ? On Monday by 8 a.m. A die office mwẹ. Secretary mwẹ a rhie appointment. Wa do wa mwẹ by 6:30 vbe ovbiẹ. Dọmọ. Problem, wẹ sẹ dear. Dọmọ. Bẹlẹ. Wẹ sẹ, u kere ovbi ọkọ werriẹ guẹn tuorre. Aye, cool. No, wash, wash. Okay, te a na kẹ. Dọmọ. Question. Oye. Question. E master wẹ wa? Ẹro wa khian miẹn ọmwa vbe odaro ọmwa. Okay. Imẹ do ye ye mwẹ o. Kakabọ, ọ wẹ ọ rre do rhie lẹta mẹ vbe ẹdẹrriọ. Good. So, iran wẹ emwi ne a gba ta, ọ sẹ nẹ. So, ọga wẹ na, ọ ma ti meet up with agreement. So, ma rre ma do sẹ owa na. Madam, ẹ ti gbe odan ye emwi ta o, sokpan ne I wa la owa, eke ne ọ rhie ẹre emwa ne I ya rhie phone ni call ẹre. Ọ ma suppose ne irẹn kpa vbe owa vbe na because ma mwẹ appointment, irẹn ghẹ na nọ. Ẹ o, madam, ẹ kere nọ ye. Mister Man, iyayi ruẹn mwẹ ne madam ha. Ẹ kakabọ. Vbene ọ tae ni, ẹghẹ khian rrọọ ne uwẹ khian ya rrie owa rhie phone. Ọ ma, ba gu mwẹ vbe viọ emwi mwẹ vbe owa. No, wa wo ga wọ yan ni, wẹ ti kpa ladian, my brother, khian khuirọ. Oga, take this away. U do a vbiẹ vbe gate. Epa, bo vbe ọwẹ. Epa, emwa eso sẹ emwa, emwa ni khama ọre iran ka sẹ emwa vbe ẹdẹrriọ. Iran na viọ police lele egbe rre, iran na do khui owa, iran wẹ ọga mwẹ, wẹ na wẹ ọga mwẹ rre owa, iran na wẹ ne I ladian vbe owa. Iran gbe isian ye owa. I na te rhie aro iran ni iran zin egbe ne ọga mwẹ rre nẹ. Mẹ i ghe ubi vbe uwu ẹre mwẹ. Aro mwẹ mẹ i ya rhulẹ ladian. Iran na wẹ ne I sẹtin wa kpa vberriọ, I khuirre nẹ, na wẹ ne I zin egbe khe wẹ. Ẹo, u miẹn wẹ emwa eso sẹ emwa with some policemen. Ẹn, police eva iran viọ rre. Oh, you mean the bank? So a bank is emwa? Epa, wẹ iran? Of course, of course, of course, iran, a bank nọ, a bank ọ gie emwa rre. Wẹ iran khui owa mwẹ. Ẹgba gui sha. Well, so, my goodness. Baba, I khian na, baba, I ru na. Nọ sunu ẹre na khin, eh? Wẹ worry, wẹ ka rrie village nẹ. So, ne I gualọ vbene a ya ba arrange egbe vbe ẹmwẹ aro. So, after that, I do meet you. Oh, epa na, wẹ wa do ta na, wẹ tobọ wẹ, wẹ mẹ, mẹ wu kie nẹ. Wẹ mẹ ya rrie, mẹ wa fi abọ arigbe. A wu, wẹ fian eva, ọ vbe rhie obọ kpa mẹ vbọ na. Yeah, we know it. But I don't have anything on me. E ya te wẹ ne I gualọ emwi igho sẹ olu nuẹn na, wo ghe ke eva nọ. But emwi rhọkpa i gue mwẹ right now. Ọ ma, emwi ne ọ sunu, eh? In another time, wẹ tie mwẹ, eh? Tie mwẹ ne I gualọ emwi rally round, emwi ne a ya ba rhie sẹ olu nuẹn, ne I miẹn vbe la owa rrie village, okay? Wa tie mwẹ, tie mwẹ. Emwi wa sunu, ọsẹ mwẹ ma gba rrie Ẹdo do gualọ iwinna, ọ ni vbe winna vbe side of Power do. Okay, okay, okay. Just turn around, just turn around. I'll call you when I want time. Oh, yes, and last time, just call me. What call me last time, okay? So the bank wa do khui owa. Hi, God. Na quick problem, na quick, what's no?